Mar dulal akam se ko nipa ne bañ dukana kada, bañ dukana kada. Ba kilimili bañ dukana kada mar, okoy bu huju tan mar bu idiya mar, kilimili ba dukan. Pala kako huju tan. Mar lelepe dulal akam se ko nipa ba bu leleya ba, bahut jobor se jobordos, nena do abu owa re bu ruwa daiye. Mane ena do bahut, abu lagid owa bhitar ruwa lagid ena do mindo so daru tana. Ondo ena lo te nipa sabin bu lel nam daiye. Ondo ne ena do abu, mane iye re bu ruwa daiye, okana che abu bakai kore bu ruwa daiye, bani so ge leloa. Mane pandu kan leka lo ena do. Ondo ge kisre pun jur geya. Ente nena ko bu lele tana. Nena do lel re do ne chandu ba leka lo tana, ena do eta ba tana, bahut jabardast geya, rasa geya. Ondo mane bahut, bahut sara bañ ruwa kada entare. Mane nena do abu kubi ba leka lo enreyo bani bahut jabardast so lagid. Ondo okoy pe rasa man. Nena, chicken nutum cha ena do, ki nam betar? Ki nam? Gaindas. Gaindas ko mane ena do, mane o to ka nutum kana enam te eta ko kuli ke ko te kaje tana gaindas, ba tana te bahut jabardast so ge leloa. Ondo nipa sabin bu lele tana. Thik ache, bahut sara, bahut sara ba mena, mane bahut sara ba mena, mane kilimili ba mena, bahut kilimili ba mena, mane nen ba bu idike do owa re bu ruwa ta do, mane uru pampal ko sabin ko huju bani leka, ne nipa mena, kilimili kam, mane na sabin mane bahut sara, mane okona ki, mane jibon re karo nipa bu leleya nipa, nipa bu leleya kaje ne ena do abu so lagid. Okona chi owa duar tare, duar tare so lagid taine. Bahut marang jhampara ge daru, jhampara mente pura nika iye leka taine. Ente ne ena ko bu lele tana, ena do mane marang marang, hudiñ hudiñ na daru, ena mente. Ondo ne nena. Ne ena jibon re kabu leda ena do. Okona chi bandar re bao lekana ena do. Bahut bani chij ko. Okoy kape idida tobe idida iye. Nena do mane sai sai ge daru bani leka. Mane marang no daru do jome leka leloa. Bahut jabardast bani bani daru mane jindagi re mane pahli bar ko lele lekan daru. Ondo ne nipa re. Sabse kai do okona ho ko do ba ko ruwaya. Mendo ba rup te kai do ne ena abu do. Okona chi purnima chi. Ruwa ta do bahut jabardast mane do gune paitre ne. Nena jomam jom daiye, lo lelom lel daiye. Chi so owa re ruwa lage so leloa. Ondo, ena bu leka. Ente ondo ge okona chi nena do. Nena do abu do jinga marchi. Jinga marchi tana ena do, mane marchi ge ba re bu mana tenge, mane okona marchi juga kana, ena ge ba re bu mana tenge, ente bu ruwaya bu owa tare, ente ondo ñudu peya. Do, ne nen daru bu lele tana ena do abu, mane iye jo leka, na papa jo leka leloa, bani leloa, ondo ena lo tana ena bu lele tana, ena do bahut marang marang marchi, ena do marchi, ondo ba, ondo so. Okoy bu dorkar tana do bu huju enta te, endo huju pe nipa, ondo bu. Nipa, mane dalga dalga bao tiya. Mane jindagi re mane pura so, so, pura bani leka bahut jabardast ba kana. Endo auri talapa din bolo daiye. Endo mane pura so, ho chi. Ne nen daru bahut jabardast so wa. Ente nipa chanda ge tana. Ente chanda meta kedañ. Ente ne ena okona chi bahut marang. Ne ena okona bahut marang ba wa ena do marang marang pura jabardast bani bani ba wa. Endo nena re gonong pura do kage 100-150 bhitar re namoa. Endo mar anya jaga te hiju re tana. Sabin kabu ringa, dulal agam siko. Endo nintar na do. Okoy pe rasa tanda pe. Mar, mar, chabak ring, chabak ring, ba, anya, anya, hiju pe. Ala ba, kiring kako dana ramba ko samjhao ninta.